Club Junta, building better Africa. Ndabweranso ine Pastor Shumba ndi nkhani ziwiri zitatu zimene Amalawi ndikufuna ndikupatsireni. Lero madzulo mono pa social media pavuta kwambiri pakuzungulira ndithu nkhani yokhuzana ndi anyamata adzikwanje amene ndithu khoti yalamula kuti atuluke anyamata pa belo ndipo asazengedwenso mulandu uliwonse pamene akutuluka, komanso kuti milandu yawo idzamba kulowa mkhoti chaka cham'mawa mwezi wa Januwale pa 16 kumapita uko. Izi zimalingana ndi kulamula kwa High Court. Tikati High Court ndikuti kuli mkulu amene amayang'anira makhoti onse m'dziko muno, amene ndithu tikumudziwa muno ndi Justice Nzikamanda, Lezini Nzikamanda. Mkulu amene ndithu ndi wakulilongwe, amakhala kwa Chinsapu uko amati kwa Lilongwe. Kumene ndithu kuli nyumba ya Chief Justice Lezini Nzikamanda, amene walamula ndithu khoti yaing'ono Chief Magistrate kunena kuti anyamata amene atulutsidwe immediate with effect ndipo asayankhenso mulandu wina uliwonse kufikira mwezi wa Januwale, ndipo akakhale ku nyumba kuti ngati kuli milandu ina azikachokera ku nyumba makayankha milanduyo komanso asamangidwe. Malinga ndi chigamulo chimenechi, anthu ambiri zawakhuza, anthu ambiri sizinawasangalase, anthu ambiri ali ndi nkhawa potengera ndi milandu ikuluikulu imene anthu amene wakhala akuyankha ya uchigawenga, kukhapa anthu, kuzunza anthu, kumenya anthu, kulanda anthu, komanso kuwononga katundu wa anthu mwa njira zosiyanasiyana. Nje anthu ambiri andipeza ku inbox mwina wopitirira nawo 70 ndikati ndiwerengese kuchokera nthawi ya 3:30 kufika munyengo ino ya 8:06 ndalandira makho 70 ma SMS ndi osanena. Pastor Shumba mukuti bwanji, zikukhala bwanji, kodi DPP ikulamulidwabe ndi MCP, kumafika poti mpaka yana Jessica abwira ndikulemba pa tsamba lake la mchezo ku Facebook kunena kuti ife ndiye bomalo, boma ndi lomwelo, mwakuti kodi zikukhala bwanji. Ndimafuna ndiyankhepo zonsezi ndimene ndafotokoza pasi kuti poyamba tinene kuti sipanachite bwino poyankhula chilungamo. Ngati ndilamula chokera kwa Lezini Nzikamanda kulamula makhoti ang'onoang'ono ma chief residency kuti milandu imene ndithu ithetsedwe, chifukwa kumeneko ndi mbali imodzi yothetsa kuchepsa milandu imene anthu ambiri akhala akusangalala kuti zimene timadandaula zija Mulungu ayamba kuyankha chifukwa nyamatacha ozunzacha ali m'manja mwa boma, komanso kuti Malawi muno munayamba kukhalano bata zimene zayamba nokupereka chiopsezo kwa Malawi ochuluka. Ndimafuna ndiyankhe izi. Nthawi ina yake ndibwera pambuyo, nthawi ya chipani cha UDF mu term yawo yomaliza, Dr. Bakili Muluzi anachita pardon malemu ndanu malemu Clive Macholowe, chimene chinali chigawenga chopha anthu komanso chothyola mabanki kumaba ndalama za wanthu. Ndipo atamuchita pardon anali mfulu. Kunachitika chisankho chosankha president ndi aphungu a nyumba ya malamulo, napeza kuti malemu Profesa Bingwa Mutharika mzimu wake wonse mumtendere ananena kuti sanachimvetse bwino chigamulo chimene chinaperekedwa ndi president wakale Dr. Bakili Muluzi pa pardon yake, kuti mpaka na pardon ikakhudzenso Clive Macholowe. Ndipo iye ngati president analamula kuti Clive Macholowe with effect immediate agwidwe ndipo abwereso ku ndende. Ndipo Macholowe atagwidwa anakakhalanso ku ndende, anayesera kulira mukundizunziranji, ndinakhululukidwa mlandu wanga, koma sizinamveke.
ndimafuna izi ndingokumbutsa Malawi kuti president ali ndi mphamvu zoposa jaji wa dziko la Malawi. President wa dziko la Malawi amalamula china chilichonse mdzikomo, pamene jaji amalamula makhoti ang'onoang'ono kuwapatsa malamulo amene akufuna, komanso akhoza kulamula kunena kuti no khotiro lipange mwakuti. Koma president ali ndi mphamvu zoposa pamenepopo. Pali mphamvu za khoti, pali mphamvu za dziko. Choncho president ali ndi kuthekera kolamulanso kuti no ngati anthu akudandaula anyamata amenewa amangidwe ndipo aziyendera mlandu wawo akumakhala ku prison kapena ku ndende, ku polisi. Tikafufuza bwino lomwe anthu amene ali mu polisi za dziko lino kapena ndende za dziko lino, ena akutha 3 months, ena 4 months, ena 2 years, ena 6 years ali mu ndende remand. Osatera kuseva koma ali pa remand kudikira chigamulo. Ndi awa oti angokhala 3 weeks eneni boma nkunena kuti ayi amene wandithu atuluke for good. Ifeyo ngati Amalawi tikunena kuti pamene papafufuzidwe ndikulamula nduna ya Zanziko ya chitetezo cha Zanziko Honorable Peter Mukhito komanso achiwiri wawo Honorable Norman Paulos Chisale kuti nkhani imeneyi tayiwunikireni bwino lomwe, chifukwa achisale anali ndi milandu imene amazengedwa inali 16. Mwayi woti apasidwe belo kuti azitha kuyendera kuchokera ku nyumba kwawo kumakayankha milandu ina panalibe. Koma matilero pamene akuwapasa belo ndoti nthawi yomwe akuwatenga kuwatsekera, nthawi yomwe akuwatenga kuwasekera, nthawi yomwe akuwatenga. Sitinamve lamulo lochokera ku high court kuti no munthu ndi mmodzi akuzunzika m'masuleni akakhale ku nyumba azitha kuyendera milandu. Sitinamvepo. Zikutheka bwanji anthu ngati awawa, ngati milanduyo ili akunena kuti ndi andale, fine, awadi musanamangidwapo. Bwanji sana amange mwina ukaidi wapanja kapena kuwapanga house arrest poti ni munthu wamkulu wotchuka mundale, milandu yawo ijasina yoti pakana munthu kumuuza kuti akakhale ku ndende, koma anamangidwa mpaka anakaseva 4 years. Henry Musa anamangidwa anakasevaso mpaka na 3.5 years ali ku ndende, milandu yake yokhuza ndale. Kodi ndale za anyamata amenewa zachita kukula msinkhu mwa mtundu wanji, zachita kutchuka mwa mtundu wanji, zachita kuopsa mwa mtundu wanji. Izi zikupereka chiopsezo kwambiri ku mtundu wa Malawi. Ndiye timati ndipemphe kuti aeni dziko a Malawi akudandaula kwambiri. Honorable Peter Mukhito amene ndi nduna ya zachitetezo mdziko muno, komanso Honorable Norman Chisale, pamene paone bwino lomwe, kodi malamulo amati chani? Malamulo amati chani? Komanso kufika ponena kuti high court kulamula kunena kuti apasapezeke aliyense omangidwa. Akutanthauza chani kwenikweni kuti kasata malamulo? Chimene akufuna kuyankhula high court kuti pasapezeke omangidwa akunena munthu wina aliyense kapena anyamata omwe achati asamangidwenso. Kunena ngati asamangidwenso chonsecho iwo ali ndi milandu ina yoti sanayankhe. Boma likuchitapo chani? Timafuna kuti boma liyankhe. Tikamati boma ndi anthu amene akugwira ntchito kukuzana ndi department imeneyoyo. Sangachokeyo wa agriculture akalamule za ku court sizingatheke. Koma kuti no nduna wa zachitetezo iwunikirepo, ionepo, komanso mwina ngati kuli spokesperson ayankhulepo, achite clarify momveka ku mtundu wa Amalawi panopa ali ndi nkhawa zazikulu kwambiri. Ndikachokapo mwina ndisire pamenepo, ndayankhula mbali yanga, ndayankhulira inu Amalawi amene mwandipeza ku inbox, komanso amene mukuyankhula ma social media osiyanasiyana, kuti tiyeni tidikire timve kuti boma lititanthauzira zotani, chifukwa pa 16
January ndi kalekale, this is November, ndi kubwera December, kubwera January. That means anthu amenewa ali ndi ufulu opanga china chilichonse. Ngakhale tinganene kuti ayi alandidwa ziphaso zotulukira kunja komanso maboda muzikhala chitetezo, koma kuthawa nkosavuta. Bora ngati atuluka akakhala ndi ufulu othawa. Kuthawa kuli njira zambiri, sikudzera pa boda pokha. Atha kuthawa ndithu anthu amene nkusapezanso movutikira kwambiri, momwe akanakhala kuyankha milandu nkumapeza mosavuta. Kodi nankha amene ali ndi milandu ing'onoing'ono ali mu ndende, milandu yake ing'onoing'ono, mwina ya 300,000, mwina ya 3 miliyoni, mwina anangoba nkhuku zitatu, mwina anangongongola chinthu analephera kubweza za ngongole, koma kuti mufufuze ali ndi 6 months akukhala kumaula asanalandire chigamulo, ena mpaka na akuseva. Kodi anthu amene wawa tingayike mu malevo anji? Amene ndiye olagwitsitsa, awa asanalagwitsitse. Kodi milandu ya anthu amenewa ndiyopanda maumboni? Kodi maumboni sakumapezeka? Misana amene anakhapa ma civil servant aja, amene anakhapa anthu pambowe, amene anavulaza na miwa, amene anakhapa mkulu wina mutu mwake mwene muli danzi kale. Kodi anthu ake si amenewa? Maumboni amene mukufuna kuti atulutsidwe ku khotiyo ndi amtundu wanji inu ya high court? Mwayankha Malawi adziwe chilungamo. Ngati ndi choncho, timeme a president a dziko lino molingana ndi mphamvu zimene ali nazo kuti anyamata amenewa abwererenso m'manja mwa polisi, kapenapo ayi atikonzere, president atikonzere kuma high court ndiyoti siku libwino akonzeko mwa njira ina sacheliyendeko ndithu kuti kubwereno enieni amene angathe kumatipasa ife zilimbikiso kuti titha kukhala m'dziko muno mopanda chiopsezo. Ndikubwera ku nkhani imene yachita circulate 3-4 days sopano mbuyomu, yokhuzana ndi olemekezeka Bonabo Chimwemwe Mazabuka Chipungu, amene ndithu watchukitsidwa kunena kuti president wa dziko lino anatenga mphaso nkuwapatsira kuti mphaso iyi mukapase ali Mpopo FM kuthokoza kunena kuti agwira bwino ntchito atiwinitsa. Ndikufuna ndiyankhe ku mtundu wa Malawi. Nkhani ndiyankha magawo onse atatu. Gawo loyamba ndiyankhe kuti mphaso inachokera kwa state president Professor Arthur Peter Mutharika kudzera kwa Honorable Chimwemwe Chipungu. Timafufuza nkhani. Nkhani isiona, nkhani ndi yabodza. Ngati ndiona atulutse maumboni amene iwowo akuwatsimikizira kuti His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika anatenga mphaso nkupatsira Chipungu kuti akawapatse iwo. Kodi akanakawapezera kuti munthu oti sakhala m'dziko muno amati akakumana nawo kuti m'dziko lanji, malo ake ati, munjira yanji, apereke umboni omveka. Ndipo akapereka umboni omveka, ine ndikawasumira Chipungu kuti adya mphaso ya mwini wake. Apereke umboni omveka within 3 days, atulutse umboni onena kuti Achipungu anapasidwa mphaso kuchokera kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, the president of this country, kuti akawathokoze kuti adagwira bwino ntchito pochotsa boma la MCP. Na ndisiri kuti ntchito imene adagwirayo, magwidwe ake, machosedwe ake, anakachosa mwa mtundu wanji kuposa Malawi onse amene anakavota 7 million. Komanso mu bungwe la activism muli ma activist osense mwina oposa 20 amene titati tiyawerengese apa tsiku ndi tsiku ayesa amatengapo mbali. Kodi His Excellency the President of this Republic Professor Arthur Peter Mutharika anadziwa bwanji kuti munthu amene anagwira ntchito kwa anthu onse kapena mwa activist onse ndi Limpopo FM yokha, enawa osafuna kupasidwa mphaso afotokoze momveka. Unkhani yonena kuti His Excellency sanapereke mphaso iliyonse
kwa wina aliyense, kwa activist wina aliyense. Kuonjezerapo, activism is not a business that after doing things better wina wake akalandirepo mphaso. Ngati salandira mphaso, chikakhale chitonzo kwa amene amathandizidwa kugwiridwa ntchito, chifukwa sitimagwira ntchito ku chipani koma timagwira ntchito Amalawi kuti tiapulumutse. Ukampulumutsa nzako pamene wagwera m'madzi kapena mkamwa mwa chirombo, nkumpulumutsa, sumafunsaponso dipo ina liyonse kuti ndakupulumutsani ndipaseni mphaso kupanda ine simukanapanga izizi. Sizimatero ayi. Izizi zakhala zikuyankhula mwina 2 weeks tikumamva kuti munthu wina poyamba zina la munthu silinkatchulidwa, tangomva kuti nduna ina mwakuti nduna ina, mpaka pamene panafika kuti munthu uja ayambe kutchulidwa dzina. Ndimafuna ndiyankhe nkhani yokhuza kuti Chimwemwe Chipungu akutenga anthu ena aku constituency kwawo kuapitisa ku China pa pelo ya boma. Ndimafuna ndiyafotokozera amene ayankhulamo amenewa komanso ku mtundu wa Malawi kuti ndrama za boma sizimatuluka ngati mmene zimatulukira ndrama za mtukula pa khomo kapena za banking konde. Ndrama za boma zimakhala ndi maprocess omveka, maprocedures omveka bwino amene amasayiniridwa bwino lomwe kuopera mawa zitavuta. Masignatories aja amaonesa kuti ife tinapanga izi pa zifukwa izi ndipo authorized tinayipeza uku kuti tipange izi. Komanso anthu amene akuyenda pa pelo ya boma pamakhala pali government to government. Ngati anthu akuchoka dziko la Malawi kupita dziko la China, ndikuti dziko la China likudziwa kuti tikulandira anthu ochokera dziko la Malawi amene boma lawatumiza pa pelo. Ndikuti anthu aja amakalandiridwa ku airport komanso kutengedwa maulemu kukasamalidwenso kupeza malo abwino a dziko limene lija. Ndikuti pali ubale pakati pa nduna ya za dziko la Malawi ndi nduna ya za dziko la China. Maposisi onsewa president wa dziko amenera kuadziwa ndi kusayinira, komanso president wa dziko amene akukupita anthu amene ati adziwe komanso asayinire. Ndiye ngati zizi zinachitika kuti Achipungu anatulusa anthu uchoka ku constituency kwawo kupita dziko la China, ndikuti president wa dziko nakudziwapo kanthu. Komanso mulembi wa ku nyumba ya boma Bambo Saidi ndikuti akudziwapo kanthu. Sangapenge maposesi onsewa Achipungu okha mulembi wa State House osadziwapo kanthu, president osadziwapo kanthu, nduna ya za dziko amene ndi Honorable Chaponda osadziwapo kanthu. Sizinachitikepo ndipo sizingakheyonjo. That's illegal. Amalawi museguke kwambiri mu makutu anu ndikumvetsera kuti izi sizingangochitika mwachizembera mwachibisira boma zosatheka. Ndiye nkhani zinazi tikamazifotokoza tizoti kunja kuno anthu amazitsata, anthu amazidziwa, kuti tikayankha mtundu wa Malawi onse akaimva nkhani achilandira motani, kuti tikufuna kuyipisa mbiri ya munthu ndi mayipisidwe ake tiyipise mwa mtundu otero igwira. Anthu angotitulukira kuti awa ndi ma personal issues awa. So activism yathu tikaitenga mwa mtundu oterewo anthu kuti ayamba kutituluka chifukwa iyi si activism tikupanga, sitikuyimira Malawi yayi, komano tikupanga milandu imene mukanatha kukambirana mwanseri ku inbox kwanu Amalawi osadziwa. Chimene akufuna kumva Amalawi adzimve kuti kodi Amalawi mukuwathandiza chani, Amalawi mukuyimira ziti, osati milandu ya anthu awiri mwayambanoko ndiye mwibwerese ku maforamu anthu azimve. Leo timve akuti Pastor Shimba akuti chani azinena za munthu wina ake akumnena ayi meko ndikuzimaliza wekha. And by the end kuti maumbona akapezeka kuti zimene zisizoona anthu amagwana nawe ulesi kuti munthu uja asamati tayitse nthawi zinthu za personal ngati zimenezozo. Nkhani ina ndi ya 6 billion. Is it 6 billion kani 6 million? Ayona ati Achipungu asana akhalepo nduna anapita kale ku Malawi Defense Force kukatenga ndalama kwa ame komanda Bambo Jafu. Nkhani yopesa chisoni yopasa manyazi chifukwa Bambo Jafu si munthu wamba.
Bambo Jafu ndi wamkulu wa asilikali mdziko muno, ame komanda. Sangapange zinthu za umbuli ngati zimenezo zimene ayena akufotokoza akuti ali Limpopo. Sindikulimbana ndi Limpopo, koma ndifuna nditambasule momveka bwino kuti Amalawi mutseguke. Andi amatise kuti Limpopo muide. Amene mumayikonda azikondani, koma tikupempha kuti Limpopo izitusa zindonati zithandize dziko la Malawi. Palibe amene anapita ku MDF kukatengako ndrama mwanjira yachibisira kunati ndikufuna ndigwise ntchito mwa yekha, ngakhale Chipunguyo sanapite ku MDF. Momba amene ndikufotokoza apawa mugugule pena paliponse, mufufuze amaye pena paliponse, mupita zimene ndikuyankhula pazi ndizoona zake zenizeni. Andi nkhani imeneyi, if it was a serious, doti ati the very same simene inamba kumveka inamba kufufuzidwa kupese momboni, andi mene ndulina pano mene atengera masiku kandi 7 nkhani mene ikuyankhulira bwezi lapa ndunena kuti achipungu amangidwa kapena achipungu awachosa unduna. Boma sitimaseweretsa, boma silochezera, boma silolitenga ngati mene mumatengera mwana ono kunyumba kumatemuza. Anthu aja ndi amaudindwa, anthu aja ndi boma, akwendesa boma, sapanga zinthu ngati kunyumba kwawo. They follow the procedure, they follow the process of the issue. Fa akugwira ntchito yoyang'anira Malawi tonse 23 million amene tili mdziko lino, ena aso ali mayiko akunja. Choncho Chipungu si mwana, ali ndi ana akuluakulu, ali ndi banja, ndi wanzeru, anapita ku sukulu, anaphunzira, amadziwa chimene akuchita. Si uphungu kukhala phungu wa nyumba ya Malamulo, sikoyamba watumikirapo anthu, akudziwa wayendesapo boma munjira zina madipatimente ena akuzidziwa. Sangapange zinthu ngati mbuli chimwemwe Chipungu. Mwina ambiri mumangomva dzinalo, simunakene pafupi, simunamuone, simunachezepo naye, simunamuone kuti kodi ma-activists aja amachita mtundu wanji. Chipungu alibe mbiri imeneyo anthu amene akufuna kumuvazika nayo lero. Ambiri mbe mwanayesera, Chipungu akupondereza, Chipungu akupha chipani, Chipungu mbuya monse mutakhati kumatafufuza ni mbiri zake. Sizimene anthu mumakamba. Now, kumango kamba nkhani yoti mumboni palibepo, mumango muchukitsa munthu uja. Mumango muchukitsa munthu uja. Ndipo akayamba kugwira bwino ntchito yake, muzapusa ndinuyo. Mufuse ku MDF ngati zimenezo zinachitikapo, mwakamaka akuluakulu mumva kuti sanafike kuno, ndipo sananepo nkhani yokuza ndalama ina iliyonse, ndipo sinamvepo sembiri naso kuti Chipungu afunapo ndalama so much. Zimene ndikuyankhula pazi ndili nazo umboni. Ndichifukwa chake kuyamba nkhani imeneja kufikira lero sindinayankhepo, ine paya ndimafufuza kaye. Ndikamva nkhani yoopsa yayikulu msinkhu ndimayamba kuyipanga folo. Andi ali Limpopo ndi mboni. Ndakhala ndikuyankhapo nkhani zina zimene amangotulusa, vuto lona amataka ngomva nkhani. Safuna kutenga experience ya nkhani ndikulowa pansi kuti akapeza umboni kuti akamayitulusa kuntula Malawi akhale ndi evidence yokwanira. Ali Limpopo zimenezo alibe. Kungomva nkhani kuti Shumba wagwa. Nthawi yomwe anena kuti Shumba wagwa, anakwera njinga yopanda pedulo ndiye yamugwesa. Zimene zinazo sazidziwa. Mukamafufuza mpita kuti Shumba ali kunyumba kwake, akucheza, wangokhala. So ife ngati ma-activist tiyeni tizipulumutse tokha pofuna kutulusa nkhani zabwino kwa Malawi. Ndimalize nkhani imeneyi ndimalize motere kunena kuti activism is not a business that you can make something better to someone and long after you're supposed to receive something. No. Activism timagwira ntchito ja mozipereka, in other way volunteer, without seeking anything from that. Ine ndikutsimikiza ndinayamba activism yanga 2022 koma sitinasainire badge iliyonse kapena contract iliyonse ku chipani cha DPP. Palibe. Ndagwira ntchito ja
mpaka tafika titi chipani chawina chili mboma tikugwirabe. Ani simudzamva ndi kukafunsa una kuti bwanji simunipanga recognize pena paliponse. Never. Zimangotengera anthuwo umunthu wawo kuti tichite bwanji. Full stop. Mwachisanzo Brian Banda, Catherine Maulidi amagwira ntchito ndi DPP. Kwina kulikonse kumene kumachitika msonkhano. Atagwira ntchito yatheka amaliza zonse zatha zinakomera president kumpanga recognize Catherine Maulidi kuti ukhale ku State House. Ndi mmene so zimakhala ngakhale activism. Kumanoti kuti ino tamaliza ntchito yatha now award ili kuti. Kapena kuti Thanksgiving ili kuti. Ngati mwatopa na activism pezani zochita zina. Ifeyo ainakefe aulerefe tipitiriza. Aulerefe tipitiriza. Chifukwa cholowa chathu ndi kumwamba. Mutinyoza, mutitukwanitsa, mutitani, koma sitidzalola kuti activism izafe chifukwa tinayiyamba sife. Anayiyamba ena mbuyomo, adayisiya adapita, unabwera ena, adamwalira ena, nkumabwano ka season kaifeka. Ifenso tikatopaso, tizazisiyaso, tizayamba zina, ngati sitikupeza phindu mu activism. Mukhale ndi usiku wabwino Malawi, ena ndikudziwa muimvera usiku mono VN yanga, ena muimvera mawa. Ndiyankhule mawu awa. Sindikumunyoza Mtanyiwa pena paliponse. Ayi, Mtanyiwa ndimamulemekeza bwino kwambiri chifukwa nthawi yanga ina yake ya mavuto anga anandigwira dzanja. Koma tikufuna titambasule kunena kuti si bwino kumanyozana pagulu la mtundu wa Malawi ochuluka tilibe maumboni okwanira. Ife ngati ma activist tikulephera kuyimirira Amalawi. Zimene akufuna kumva Amalawi, kodi boma layamba kupanga chani? Ngati siti kupanga bwino tilidzudzule, not my personal attacks. Chifukwa nkhani isi kuzana ndi aboma. Nkhani indiya pakati pa chimwemwe chipungu anduna komanso bwana Mtanyiwa. Ma activist alipo ochuluka. Kuli Boni Kalindo amakhala ku Malawi. Kuli Bishop Kachenje amakhala ku Malawi. Kuli Alatoni Mangochi amakhala ku Malawi. Kuli Game Changer Mutolo amakhala ku Malawi. Kuli amabungu ena ndi ma activist achina Sylvester amakhala ku Malawi. Now, activists onsewa sinamvepo mmodzi akuyankha kuti ino anapasidwa awadi koma yachidwa ndi munthu. Kuti amene wawa sanagwire ntchito. Bungwe la Freedom Fighters linakali kubwera poyera kuletsa inu akuluakulu. Ndifuna mukumbukire mbuyomu, ndikubwesani mbuyo, ndimafuna ndimalize koma ndifuna ndibweseni mbuyo. Kunabuka nkhani ya age limit. Tinalimbana nayo. Mmodzi mwa iwo ndineyo. Mpaka ndinakakumana ndi mmodzi mwa matimu imeneyo mpaka tinakafika kwa maloya ku Blantyre kukasainirana kuti nkhani imene isachitikeso. Inatha mwazizizi mazichi ambiri mukuzidziwa. Ndimabwera pa maforamu nkumafotokoza. Ma Freedom Fighters inayima anthu atadzuka agapa kunena kuti ndi ndi ufulu ineyo opanga zimenezi ngati Malawi kubwesa bili manager vuto palibe. Tinathana nazo zimezi agape kumbesana mvekeso. Tinathana nazo zimezi ndifeyo. Konkuno kuma sitima alipite kunja konkuno ku Malawi. Kuma simungamve titayima ndikunyoza phungu kapena kunyoza president kuti banyi Mungu otiyang'ana ife tikuvutika. Sitikwenera kutero. Pali chizungu china amanena kuti kaya ndi mwambi sindidziwa amanena kuti patience brings joy. Tadekani ndinayankhulaponso 2 weeks yobwera kuti ma activists anzanga tadekani.
talekani tione maso ankhono sapupulume. Mukhale ndi madzulo abwino wa Malawi nonse. Mulungu akufungatireni, akutetezeni kuti mmawaso tsikulo tilione tonse ndi moyo, tikwanise kupanga zimene timapanga za tsiku ndi tsiku, kuti moyo wathu wana athu uzipita patsogolo popanda kudalira munthu wina. Baibulo limanena kuti muzikhala ngati Efereimu ndi Manase, muzidalire nokha ngati Efereimu ndi Manase. Mulungu ankatiphunzitsa kudziwa kugwira ntchito ndi manja athu, zimene zingatipangitse kuti ifeyo tisinthike miyoyo yathu, tikhale aujeni osaziyang'anira pansi. Kuli kulima bizinesi, kuli kugwira ntchito, kuli zambiri zimene tingathe kupanga posadalira kuti ena ake andipanga zakuti ndiye ndizayambe nokutumbwa. Lero chifukwa choti nati ena ake andipanga chakuti, anzathu ndi awa lero apa sida berowa azunzike chifukwa chogwira ntchito yotumira kuti kapheni anthu kapangenizi mulandira ndalama. Akanakhala ndi zawo zochita pa moyo wawo, akanamakhala ali ndi ufulube kufikira mmene azunzikira. So tiphunzire kupanga zathu, zinazo zizingotipeza sungazikane, umangoyamika kumwamba. Atesalonika amanena kuti mu zonse yamikani.